Azul fell-awen akk a Leqbayel, ay Imaziɣen iḥurriyen, a les Berbères i d-yefkan tafat i Tefriqt Ugafa. Pardon. I d-yefkan ṭṭlam i Tefriqt Ugafa, i d-yefkan ṭṭlam i la Kabylie, i tmurt taqbaylit. Azul fell-awen a Leqbayel. Mkul mi ara yemmet yiwen uqbayli, ad ttmektayeɣ-d ǧahennama, lǧenna, اللغة العربية، إنا إليه وإنا إليه وإنا إليه راجعون. والإسلامية. Mkul mi ara d-ilal yiwen, ad s-id-nekteb lḥerz باللغة العربية, bac ur ihlek ara, ur ittaḍen ara, ur ittemmat ara. Ba, ba, ba. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. A ṭṭbib-nneɣ, a ṭṭbib-nneɣ, afermasyan nekkni ɣlay. Mačči am ccix lǧameɛ ur icerreḍ ara. Ma d wayen nniḍen. Axxam iqewqawen. Ih. Mi ara thelkeḍ, mi ara temmteḍ, mi ara tzewǧeḍ. Xaṭi, mi ara thelkeḍ, mi ara tḍehreḍ, mi ara tzewǧeḍ, mi ara temmteḍ. Lbénévolat yeqwa, surtout ass-nni mi ara temmteḍ. Ad axeṣṣar, ad ttebyita ar ɣur-sen. Lxir, ya Rebbi, ad kem-ḍlen. Même ccix lǧameɛ ur icerreḍ ara. Ih, ṭṭelbat, اللغة العربية, ččar-asen aɛebbuḍ. Rnu-d lqahwa, rnu-d latay, rnu-d lqahwa, rnu-d latay, rnu-d lqahwa. Ddin yemma-k, ddin yemma-k, ddin yemma-k, ddin yemma-k. Ya Rebbi, yečča-k Ɛezrayen, ya Rebbi. Ah? A Leqran Karim, a ṭṭelbat, a qqaren, ah. Tusma. Rnu-yasen, rnu-yasen ttsemmaṛ, rnu-yasen sskeṛ, efk-asen ad ččen, les steaks, frites. Ččar-asen iɛebbuḍen-nsen, ah. Bac ad tkecmeḍ lǧenna, ah. Ad tkecmeḍ ar yiẓẓan. Init-iyi-d ixqat dɣa, les pharmaciens-nneɣ. Ma waliɣ akka le monde kamel, le symbole de la pharmacie d la croix. En Algérie, le symbole de la pharmacie d itri, akked waggur. Ur xeddmen ara itri, généralement xeddmen aggur. Ccehr Ramaḍan. I la pharmacie. Ah, ila, ami. Ila wacu tesnulfam kunwi? Teznuzum ddwawi ccehr Ramaḍan. S waggur. Mais c'est malheureux. Lḥaṣun nekkini, tanemmirt-nwen a Leqbayel.